Hai, selamat datang di channel Obetnology. Nah, kalau di video sebelumnya gue membahas smartphone di range harga 1 sampai 2 jutaan, kali ini gue bakal membahas smartphone di range harga 2 sampai 3 jutaan terbaik untuk akhir tahun ini dan untuk awal tahun 2023 nanti. Yang mana di segmen ini tuh terdapat beberapa smartphone yang punya spesifikasi yang sangat menarik kalian cukup nambah dikit tapi dapatnya banyak nih menarik bukan dan semoga aja video ini bisa dijadikan sebagai referensi kalian sebelum membeli sebuah smartphone tentunya So, buat kalian yang penasaran jangan lupa di subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya Biar nggak ketinggalan video terbaru lainnya Dan langsung aja kita ke videonya Let's go Yang pertama di sini gue punya Poco M5s. HP ini baru aja gak lama dirilis oleh Poco sekitar 2 sampai bulan yang lalu. HP ini dibanderol dengan harga mulai dari 2,3 jutaan buat saat ini. Dengan harga segitu kalian bisa dapat spesifikasi layar 6,43 inch AMOLED Full HD Plus yang udah pakai Corning Gorilla Glass 3. Namun sayangnya masih menggunakan refresh rate 60 Hz aja nih. Kemudian chipsetnya nih udah pakai MediaTek Helio G95 dengan fabrikasi 12 nanometer. Kapasitas RAM-nya ada 2, 4 atau 6 GB dengan nomor internal 64 atau 128 GB. Kemudian untuk sektor fotografi HP ini punya resolusi 64 megapiksel sebagai jagoan utamanya. HP ini dibekali dengan baterai berkapasitas 5000 mAh dengan fast charging 33 Watt dan buat yang budgetnya tipis masih ada Poco M5 nih uh, punya beberapa perbedaan dengan Poco M5s yang pertama layarnya lebih besar kemudian panel layarnya masih IPS tapi udah 90Hz tinggal disesuaikan dengan kebutuhan aja kemudian si M5 juga pakai chipset lebih ngebut Helio G99 Sayangnya kameranya masih 3 dan mentok di full HD 30 fps aja buat perekaman videonya. Speakernya masih mono dan fast chargingnya cuma mentok di 18 watt. Namun harganya dibanderol mulai dari 2,1 jutaan aja. Tinggal sesuaikan dengan kebutuhan dan budget aja tentunya. Next ada tecno Pova 4 Pro, HP ini cukup menggegerkan pada awal perilisannya. Bahkan sampai saat ini HP ini solat terus nih uh, sempet goib. Sampai sekarang mungkin masih goib ini HP. HP ini punya spesifikasi yang menarik untuk kelas harganya. Dimulai dari harga 2,8 jutaan, HP ini punya layar 6,6 inci, AMOLED Full HD dan udah punya refresh rate 90Hz. Kemudian HP ini pakai chipset uh, yang sedang naik daun untuk kelas 2 jutaan yaitu Helio G99 yang berpabrikasi 6 nanometer. Untuk kapasitas RAM-nya HP ini mentok di 8 256 GB. Wow, itu sih udah lebih dari cukup ya. HP ini punya kamera beresolusi 50 MP dan 8 MP sebagai kamera selfie-nya tapi ini udah punya stereo speaker nfc fingerprint yang ada di samping layar dan baterainya itu berkapasitas 6000mah dengan fast charging 45 watt kemudian untuk yang gak mau ngeluarin budget lebih masih ada si tekno popa 4 perbedaannya layarnya lebih besar dengan 6,8 inch dan layarnya ini berbeda dengan panel layar IPS masih resolusi HD plus tapi udah pakai refresh rate 90hz juga kemudian baterainya sama-sama 6000mAh tapi fast charging nya cuma mentok 18watt dan harganya dimulai dari 2,4 jutaan tinggal sesuaikan aja dengan kebutuhan dan budget masing-masing tentunya Selanjutnya buat yang mau cari HP untuk jangka panjang ada HP yang udah punya jaringan 5G nih yaitu Vivo T1 5G HP ini punya spesifikasi yang menarik untuk di kelas harganya dibanderol mulai dari 2,4 jutaan aja untuk varian RAM 4 per 128GB HP ini pakai layar berukuran 6,58 inch Full HD Plus IPS LCD yang sayangnya masih 60 Hz nih untuk refresh ratenya. HP ini pakai chipset dari MediaTek yaitu Dimensity 810 5G yang udah berpabrikasi 6 nanometer. HP ini punya kapasitas RAM 4, 6, atau 8GB dengan memori internal 128-256GB. HP ini punya setup triple kamera dengan jagoan utamanya ber beresolusi 50MP. Dan kamera selfie-nya e, besar nih, 16MP. HP ini sayang banget masih pake speaker mono aja, tapi udah punya... USB Type-C dan fingerprint di samping layar, HP ini pakai baterai berkapasitas 5.000mAh dengan fast charging 18W, dan untuk penampilannya cukup menarik khas ala Vivo nih. Next, ada Realme 10, HP ini dirilis nggak jauh berbeda saat perilisan si Poco M5. HP ini punya desain yang minimalis, elegan, dan menawan nih HP ini punya beberapa spesifikasi yang cukup berbeda dengan si Poco Kayak layarnya nih, berukuran 6,4 inch Full HD Plus, panelnya udah pake Super AMOLED Wow, ini sih kualitas layarnya udah bukan kaleng-kaleng lagi Bagus banget, dan udah punya refresh rate 90Hz Dengan dibalut Corning Gorilla Glass 5 Kemudian chipsetnya pakai Mediatek Helio G99 yang berfabrikasi 6 nanometer. Chipset ini udah aman banget sih buat kelas harga 2 jutaan. Oh ya, by the way, HP ini dibanderol mulai dari 2,8 jutaan. HP ini punya kapasitas RAM 4 atau 6 GB sampai 8 GB dengan memori internal 64 sampai 256 GB yang udah pakai UFS 2.2. HP ini punya dual kamera beresolusi 50 megapiksel sebagai kamera utamanya dan 16 megapiksel sebagai kamera selfienya Speakernya masih mono dan udah punya NFC, USB Type C, pinjir pin di samping layar dan baterainya 5000 mAh dengan fast charging 33 watt. Yang terakhir ada Redmi Note 11. Walaupun HP ini udah hampir setahun dirilis, tapi masih punya spesifikasi yang cukup menarik untuk akhir tahun ini, atau bahkan untuk awal tahun depan nih. HP ini sekarang dibanderol mulai dari 2,3 jutaan untuk varian terendahnya. HP ini punya layar 6,43 inci, AMOLED, dan udah punya refresh rate 90Hz. Resolusinya udah Full HD Plus dengan Corning Gorilla Glass 3. HP ini pakai chipset dari Qualcomm yaitu Snapdragon 680 4G yang berfabrikasi 6 nanometer. HP ini punya kapasitas RAM 4 atau 6 GB dengan memori internal up to 128 GB. HP ini punya setup quad kamera dengan resolusi 50 MP sebagai kamera utamanya. HP ini punya stereo speaker, punya NFC, USB Type-C, dan udah punya fingerprint di samping layar. Kemudian untuk kapasitas baterainya 5000 mAh dengan fast charging 33 watt dan masih ada di dalam box tentunya nggak kayak HP-HP yang lebih mahal banget nggak ada casan di boxnya. Oke oh. Oke, okay, itulah beberapa smartphone terbaik di range harga 2 sampai 3 jutaan terbaik untuk akhir dan awal tahun 2023 nanti. Semoga beberapa list di smartphone yang ada di video barusan bisa jadi referensi kalian sebelum membeli nih. Dan buat kalian yang tertarik, link pembelian ada di kolom deskripsi di bawah tentunya ya guys ya. Dan mungkin cukup sekian video dari gua kali ini. Mohon maaf jika ada salah kata maupun data. Thanks for watching and I'll see you on the next video. Bye-bye.